Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Григорьевич Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 89 ҫул ҫитрӗ. Чӑваша ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шуршӑлта та космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче чӑваш кӑйкӑрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Андриян Николаев пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи ҫурлан 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Уҫлӑха тӗпчемелли ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Историре пӗрремӗш хут пиҫиххипе ҫыхӑнман. Тепӗр сакӑр ҫултан Андриян Григорьевич каллех тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫак вӑхӑтшӑн ку рекорд пулнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Космонавта хисеплесе унӑн тӑван тӑрӑхӗнче паян та халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, вӑл хывнӑ ҫулпа каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурин те паттӑр ентешӗмӗртен тӗслӗх илмеллине, тӗллеве яланах пурнӑҫлама тӑрӑшмаллине каларӗ. Сумлӑ мухтав паттӑр чӑваш геройӗсем пирӗн манӑҫмаҫҫӗ. Чӑнах та Андриян Григорьевич Николаев пек паллӑ ҫын чӑваш ҫӗрӗ ҫинче паян паянхи кун ҫуралман тесе каламалла. Эпир унпа мухтанатпӑр, анчах та Андриян Григорьевич хӑйӗн пурнӑҫӗпе, пӗтӗм ӗҫӗсемпе пирӗн чӑваш патшалӑхне ҫӳлелле ҫӗклес тӗллевпе пурӑннӑ пулнӑ. Андриян Григорьевич ҫӑлтӑрсем патне вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир, конечно, ачасем пулса вӑл вӑхӑтра. Вӑл тӗнче шайӗнче те, пирӗн Чӑваш Республики шайӗнче те. Ну, эпир ку районта, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсемшӗн пирӗншӗн вӑл чӑннипех те чӑн-чӑн паттӑр. Пирӗншӗн паянхи кун вӑл ҫуралнӑ кун, мӗнле калама, уяв. Конечно, эпир ӑна яланах асилетпӗр. Унӑн паттӑрлӑхӗпе мухтанса кунран-кун лайӑх ӗҫсем туса тӑвасшӑн. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем космонавт летчикӑн мемориал комплексӗнче чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Чӑваш паттӑрӗн ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитӗнӳсем тума ҫунатлантарӗ терӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.